Šukar dive sa amare dikhutnenge, mangava tumenge šukar dive, ake već mora te namestinav hari mo mikrofoni, nadinava ma deka šungjovava šukar, dokolku na, ka zamolinav tumen te šaj te informirinen, odnosno te pišinen ko chat. Ja, osetingjum potreba, pošto dikhava deka dosta džene pišinena ko socijalna mreže i ko niso način, dosta džene isto zamolingje ma da te kerav asavko jekh video kote so ka dav mo statement lično. I agjaar da me, sar tumen so sen sikle, znači, ake, dengjum ma ko adava te rešažirinav, te dikhav tari mi strana, taro verodostojna, znači, informacije, te objasnina so značinela, sar šaj te razlikujna o istinska informacije taro neistinska informacije. Već sar so dikhena deka dosta džene, pogotovo manuša kola so i tane, te vakerav, ko berša pophure, ola avena ki adaja situacija kote so tane ko dosta dileme, ko dosta neizvesnost, na džanena sar te reagirinen, ake najšužo primer akana momentalno e koronaja, taj o informacije so širinena pe, odnosno so kursirinena ko akala socijalna mreže, dosta puti anela len ko dvoumnost, kote so ola korkori na džanena sar te reagirinen, i agjaar da, ake, pošto tumen rodingjen adava, me rešisalum te kerav asavki jekh tikno programa, prilika 10 minuta, 15 minuta, kova so mangava te kerav me da jekh statement akalestar, dokolku sviginela pe tumenge, spodelinen akala informacije, hem normalno deka tumen ka šaj te abonirinen preku o YouTube platforma, hem odote da, znači, ka oven uvek informirime keda ka oven nese neve informacije. Pa agjaar da, sar so vakergjum, spodelinen akava live, odnosno akaja programa, hem akala informacije, neka resen ko poveketo manuša, ta vi te šaj te ukoristinen pe i poveketo manuša. Ja, sar so već navedingjem avdive i tema, sar šaj te razlikujna o istinite informacije taro neistinite informacije. Teorija na zagovor, ili pa Verschwörungstheorie. Momentalno tano but popularno i teorija ko zagovor ko socijalna mreža, ko različno platforme. Na samo ko amare Roma, nego ko celo sveto i tano akava. Sar so sozdajnena pes esavke teze, koj širinela esavke teze? Hem soske šaj opasno te oven amenge, sa adava ka potrudina amen te šuna podrk. E Germanija tani jekh GmbH ili državno firma. Amen siem sa lakere rabotnikja ili argatja. Hem nalazinaja amen ko borbeno položaj e državaja, panda taro Vtoro svetsko vojna. 1.800 000 manuša ka vakeren akava ki Germanija. Ako akana pučaja. Ko posledna trin berš tane 10.500 zakonska prekršokija kerde ki Germanija. Hem odote tano samo po nešto taro brža vožnja, povreda na telo ili telesna povredija, pa čak dži ko ubistvo. O pristupija građanska dena sar razlog ili argumentija o diva zagorska teorija ili Verschwörungstheorie. Ko lengere argumentija vakerena da i Germanija nae suvereno država. Keraja lafi taro adala manuša kola so već upadliva tane ko adala prekršocija so kerge. Znači, ko lengere argumentija vakerena da i Germanija nae suvereno država. Nego jekh firma bari, tani kola so isi le finans agenture, hem amen siem lakere argatija. Agjaar vakerena. Hem na samo ki Germanija postojnena esavke teorije, nego ko celo sveto. Jekh odolendar tani, sar na primer tela i Amerika. Palo sekoj jekh terorističko akti uvek isi špekulacije, teorije, internetska spektrumija, kola so vakerena odova taro inscenirimo tari država, taro državna agentija. Ko jekh dolari isi iluminatska simbolija, kola so skriveno celo sveto vodinena. Isi grupacije kola so manipulirinena amen, mangena hemično supstancija te uništinen amen. Chemtrails, o avionja so mukena hemično supstancija ko lufti so prskinena, esavke teorije 100.000 puti spodelinela pe hem lajkunela pes ko socijalna mreže, soske tane razumliva hem ednostavno teorija manušenge. Adaleske tane prihvatime taro poveketo individuumija. Ko esavke slučajevija, o faktija na khelena voopšto nisave role. Nikoj da na rodela faktija. Sa adava ednostavno jekhe anavea vakerela pes Verschwörungstheorie ili zagovorna teorija. Akana mora te džana da akaja teza na koristinela pe o vladajra te razotkrinen pe bimangle porake, sar perzojna, odova ednostavno vakerela pes jekh zagorsko teorija ili Verschwörungstheorie. Posle odova, ako lela pes ko obzir, onda vakerela pes, a onda mora te ovel nešto istinito ko akava. Odoleske mora amen te pazina so šaj te vakera akaja tani zagorsko teorija ili Verschwörungstheorie ili pak akava tano istinito. Trebela, znači, te džana te razlikujna le. Manuš šaj te mislinel, okej, odova tano ednostavno te arakha i istina preku internet, isi dosta informacije, verodostojna informacije, faktija, but sigate šaj te izvlečinel pe prava informacije taro razna platforme hem socijalna mediumija. Hem agjaar da te zaključina soj istina hem soj tano fake news. Ama soske doboka sigate verujnaja o manuša ko esavko nešto, so vakerena pojedincija. I ako doboka mogućnostija isi len te rešažirinen ko internet, hem te aven ko javer rezultatija, fakti tano o manuš na mangela te mučinel pes, te rešažirinel preku o resursija so isi len, nego poednostavno lenge tano te šunen javerendar taro javera manuša sar ola prenesinena. Keda tano o zagorsko teorija ili pak o Verschwörung teorija opasno. Soske tano opasno? Sar avela te ovel asavko jekh teorija opasno? Opasna tane koga direktno ili indirektno vikinena e manušen ki buna hem ko nasilstvo te keren upro nacionalno manjina ili ki diskriminacija, kova so ki kraj ka završinela ko rasizmus, kova so razdvojinela e zaednica. Jekh adalendar primer mangava te koristinav te vakerav tumenge, dosta pophure manuša pišinena mange, kote korkori tane ko dvoumnost kaske te verujnen. Manuša kola sperena ko riziko pacientija kola keraja lafi tari korona. Ola avdive na džanena dali te priminen i vakcina ili na. Adava, znači, anela te spodelinel pe i zaednica. Ko odola manuša kova so esavko nešto širinena, tano javerčhane. O najbare manuša kola so akava zaslužna tane asavke informacije te den, olen isi len vaver korist hem vaver cili. Ko odola manuša sar so vakergjum, kova so esavko nešto širinena tano javerčhane. Ola koristinena sa o načinija, o metode, o mogućnostija, samo e država te peraven. Soske i država lenge najbaro neprijateli. Ola vakerena o zakonja taro akaja država ili gradija nae amare zakonja. Amen ne moraš te akceptirina sa o državna zakonja. Normalno da odova koristinena o nacionalistička partije maksimalno, da bi te aven popaše pe cilende. So trebela te puča amen sar, na primer? Asavke manušen, kola so čhivena asavke Verschwörungstheorie, trebela te pučel len manuš, so mangena o Iluminatija te vladinen hem te kontrolinen celo phuv. Soske, soj lengoro cili? Soske mangela o NWO celo sveto te kontrolirinel? Soske mangela o Bill Gates celo sveto te kontrolirinel? So isi le adalestar? Dali trebno leske pare? Esavke kontrovers pučiba anena manušen te dvouminen pes, ili te razmislinen so pomoć anela lenge esavko jekh Verschwörungstheorie ili fake news. Često odola manuša, kola so esavko nešto širinena, nae len lošna namere, nego falinela lenge verodostojno informacije, bašo odova najupre so izmislinena esavko nešto, koristinena e manušengoro bidžandipe hem avena ko pre cilija. Esavke manušencar kola soj tane manipulirime, me bi predložinava te na diskutirinen pes lencar, soske ki kraj ka našti te ubedine odolestar len. Hem ki kraj ka završinel samo te ovel tu jekh frustracija. Hem te ove iznenadimo. So pomožinela? Tano te objasninel pe lenge seriozno faktencar, hem odole faktencar ki zaednica, ki masa te anel pes. Soske faktenca samo šaj te ane ki čistina nešto. O pravilna fakte tane bašo fake news i najšukar medicina. Akaleja mangava samo ane pute te zamolinav tumen, slobodno pišinen tumen akate ko YouTube, ko platforme tumare o komentajra, o komentajra neka oven konstruktivna, ma te oven navredliva. Sekas isi po pravo te me verujnel, ali manglum jekh apel dži ko sa amare Roma, pogotovo dži ko pophure generacije te dav, neka preispitinen o faktija, neka dikhen koga čhivde akala videa. Neka raspučen pe ko adala manuša faktenca dali ka šaj nešto ola te obrazložinen asavke videa ili slično. Adaleske sekoj amendar kova so širinela asavko bidžando hem bikontrolirimo video zapisija ili elektronsko novine ili štampana novine, bi zamolinava te razmislinen akale pophure manušenge, kola so sperena ko, znači, rizična pacientija, dali tajsa na ka ova amen sebepi akala manuša te na oven više uzo amende. Mo nijeti tano but čisto, hem vakerava kontrolirinen pre nego so širinena. Hem ka zamolinav sarinen, ki mi platforma, Web TV portal, ka oven brišime sekoja jekh asavko fake news, kova so nane kontrolirimo, me nane te dopustina preku mri platforma, hem preku mo Facebook stranica te oven širime. Soske me smatrinava deka amen isi amen jekh počit, hem jekh zaslužnost, hem trebola da te ova svesna deka isi amen jekh obvrska prema ko amare phure. I bi zamolinava sarine akava te kontrolirinen šukar asavke informacije pre nego so dena ko socijalna mreža. Te oven mange saste, mangava tumenge sa najšukar, i pana jekh puti šukar dive dži ko dikhiba, nadinava ma te svigisalilo pe tumenge, slobodno akate abonirinen amen, i agjaar da ka ovel tumen adava šajipa, znači, te oven uvek ko aktuelno amende informirime. I ako sviginela pe tumenge, širinen ko tumare socijalna mreže, ta bi te šaj te ukoristinen bi više manuša, dokolku i tano poučno nešto akatar lena. Tumenge šukar dive mangava, tumaro Sevgjul tari Roma Integration Centrum Oberhausen. Prijatno.